Ulokhu usalele? Ephakisendile ingubo zami lezi. Phakathi ngifuna ukuhamba khona lapha kumele ngiyefike etown khathesi. Yeza masiyana. Phangisa. Phangisa wena. Phangisa ngifuna ukuhamba mina. Ngiyaphangisa ah. Ungawulokhu ubambe khona lapha imiganu iyagezwa ba. Sengendlulile ah. Phangisa ugeza imiganu leyo uthathe le washini leyo uyewatsha. Phangisa uyokhona amanzi. Phangisa ngifuna ukuhamba, ngifuna ukugeza, ngifuna ukuhamba. Bamba uphapheme. Bamba uphapheme. Phenduka uthathe iphele leyo amanzi ngifuna ukuhamba mina. Akuthathe iphele leyo amanzi. Ngifuna ukuhamba. So ingubo zakho lezi zizayedlula ba. Mina ngiyakusiza. Ngiyakusiza khona lapho. Uzagcinwa bani nxa ungagcinwanga yimi? Uyabe egcinwa ba? Phangisa. Ngizakuxotsha lami endlini yami la. Hawu. Phangisa umuntu wami undlindile le mina sendokhu engibhizi ngawe. Qale ngokugeza. Zaku qala ngokugeza imigaqo. Yazi le ntandane le. Ngithe qala ngamanzi okugeza wena mfu uhamba mina. Angamanzi apha. Mama kumbe wangitshiyelani? Mntana ngihlupheka kangaka. Awu. Fonela ingane ugeza uhlezi ingane. Ugeza uhlezi ingane futhi uyakhala uyithonthisela inyembe zakho. Kunokhalisayo. Kuyini okukhalisayo? Kula anti. Kuyini okukhalisayo? Kuyakhalisa ukuthi gesi imgane. Hayi. Manje ngikhaliswa yini? Angikhali anti. Ngafuna ujwayela kabi wena. Saphuma futhi la. Futhi imgane iyayigeza. Uyenza into ezicacayo la ngizabe yangubetha mina le ntandane le into engelangqondo le. Khathesi awungiboni ukuthi ufuna uhamba wena ubhizi ngokwenza into zakho ezingelangqondo la. Akuphangise lapho. Akuye masinyane. Hawu. Futhi yekela kulokhu ukukhala lapho uthontisa imgane yami inyembezi zakho ezimbi. Sithanda sami. Yo, my love Sidudla, Sidufu. Yo, mama. Unjani? Eish, mama long time. Isikhathi yakho kudala sikhuluma ngekho awufiki mama yini. Phepha ngithi ile nto le ngihlala layo lapha endlini kuyazi nokuthi unina wafelani ushiye ngishela le ntandane mina engihluphayo. Eyi and iyangihlupha baby yazi. Alright baba. Right mama wena. Alright Eish, ngiphatheleni. mama long time ngithenga uphathele something nice oyithandayo. Yo, Ah. ngiyazi lezi zinto zakho. Sami. Ngithanda kakhulu. Sami ngiyakuthanda babakhe. Usithupani kodwa? Ishapu nami. Miss you. Oh, mangikhumbule njani? Eish. Ngiyabheka nesikhathi mama awufiki. Kanti yini? Serious? Hayi babakhe, angithi kulele ntandane le ngihlala layo lapha endlini. Uyavuka umuntu uphuma uthi dede kuphela okwakhe yikudla nje kuphela. Hayi mina babakhe mina ngeke ngikhone ngamane ngimxotshe ahambe leganga lomntana. Ayi ayi. Samele abuyeke kube mayidala. Lapha isikhathi sokuthi ngikubone ngisasithola. Hayi sithando sami hayi ami mina vele ngamane ngimxotshe lo. Alright, baba. Right now. Smile, miss smile. Anti sengiqeda uku. Kanti nguwe sithanda sami. Right, mina sure. Thanda lo kakhulu. Lempuphu ekhanda lo. Alo, uyahlupha lo. Uthwele impuphu. Hayi, uyahlupha lo. Phambando. Uyahlupha anti lo vele. Yikho bona manje usungathi awubonakali nje ndevu zenkomo so. Akufuni, kuthiwa niyazidubekela. Ah, ngidubeka ngaphi? Into usozungithatha, kuthiwa niyazidubekela nje nami njengoba ehambe etshela umhlaba wokuthi ngiyadubekela. So mina uthi mina ngikuthi endlala mina. Eh, Hayi. kuthiwa nawe usozungithatha uthi uyadubeka engani ngakuthandisisi. Hayi wena. Vele ikhelo kuyamvalela kafuni kathesi ukuthi ngithini. Vele wena vele umyekele lo umyekele impuphu yakhe esekhanda. Umyekele impuphu yakhe esekhanda. Ngiyekele vele uyahlupha la. Mina ngihlala lawe Sure. Ungithathe ngisuke lapha Phela vele. mina wena asumuntu wamanga uthi ngizokuthembisa izulu lomhlaba. Ngakuthembisa just inkulumane ilokishi at least. Yabo. Mina kwenzela into eziningi. Vele ungithathe ngisuke lapha uyahlupha lo mama wami lokhe wabhubhayo lokhe ngihlupha lapha kanginikisisi. Yalwa impuphu yakhe nompuphu Hawu, yakhe. ngilempuphu. Ngilempuphu ngani? Ungitshonisa ukuthi ungitshonisani wena? Ngathini ngedoti yakho le? Hayi, Kuyini lokho? anti nguye umuntu wangithatha lo. Ngithi kuyini lokhu lokhu Ijaha lokhu kuyini? lami, anti. Ijaha Eh. kuyini lokhu? Yini Ijaha le? lami, Yikubopha anti. bani amabhrugu khona lokhu? Nguye umuntu wangithatha yena lo. Umntwana santwana imali. Izicathulo. Hayi Nguye umuntu wangithatha yena lo. Hayi wena nguwalilema wena. Umuntu yehluleka khona ukuthi agqoke isicathulo kuhle, yehluleka lokumtshela ukuthi ugqoke ibatha khona abalifilathandana imtshela ukuthi ugqoke ibatha. Isitayela sakhathesi anti. So wena nxa sithi mina idoti le kangiyifuni uzwa ngani? Hayi, anti. Angikufuni mfana. Angikufuni kulo. Uzamenzelani? So ngigcine lo ngigcine lawo. Yinto leyo ofuna ukuthi ngiyenze mina. Ngizakugcina ngani mina? Mina ngizomphanga. Uzamphatha kuhle ngani? Awula lutho ubopha amabhrugwe ngapha yithayi ngapha libhanti into eyi-one ihlangene entweni eyi-one. Hayi kodwa nkosi yami awuyazi wena uyabona wena phela uyabona nxa kunguwe wena mfana wena cothi ngingaqabani lapho uyabona wena lala ngumfuni lo.